No problem. Not to another man, to the same man. To Ikechukwu. And a lot of people are saying, why? You've married before. Is it necessary? I'm going to tell you why I'm doing it again. Okay. I'm finally having my dream wedding. IK Ogbonna, do you know that 10 years ago when I married, the cake wey we take do reception, we rent am? This is funny, yeah? The court wey Ikechukwu enter, I would have said wear, but na only suit dem dey wear. Chai. Imagine. But court dem dey enter am. Oh, yeah. The coat thick like duvet. If you put am for bucket of water, you comot, e go absorb all the water. Jesus! One drop no go remain. The money wey dem spray us for that marriage, you know say when we pack everything reach house, e no reach 5,000. Jesus! The marriage no get gain. See what if people want to person you laugh. We lose. Now when I announce say I come dey marry, na now I come dey feel the butterfly in my belly. 10 years ago, na stomach pain. Crocodile in my belly. Jesus! God have mercy upon us. And that time you no go blame people when you tell them say I'm getting married again. When you come show them the man wey you dey marry, hey, SMH. That time if Ikechukwu dey waka dey come, e be like who dey go. E neck long reach here. Anything e chop before e reach e belle, e don expire. E too bad pocket dey touch. If you look e forehead, all the vein wey dey here fit wire full building. But finally, I'm getting married again. That's a good place to clap. So when una dey see me, una dey celebrate. I'm getting married again for the second